Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bála asó bóli, onor báiyain. Ramadan Mubarak. Boóuttu Mog bagir mutallek ziyán hóbor uçí aiccé, Ruáingga ókkol hóbor yián fúniyóre Ruáingga ókkolóttu andas ónsa. Mog bagir hálotor, Mog bagir plan programoré buzíbar ónsa. Aññí zeddúr buzí báiyaindóre buzái di. Aññí yar age yó hoilam de asé. Arkanor maze ziín Mog bagi ókkol maramari gorér, fosad gorér, military loi maramari gorér, ar Ruáinggare de asé genocide gorér, iín bekkún baáror Mog ókkol. Táibo hoóggua iín bicí hom Arkanor Mog. Táibo de híin ó de asé ódode anikka Mog. Yar age furan óiye dé ítara, baáttu góliyóre éçe de asé ítara Buddhist dórmor hísabe, hókumot de asé Buddhist hísabe ítara éçe nationality loiyé dé, endilla Mog iín, zendilla Dhaktor Aiming tará. Dhaktor Aiming ar foidaici údda Bandorbon. Facebook ot góli sailé bekkúne, boóut báiyainde ítara saiyé dé sino dóit fare. Ítara ekana guccí bái dóre military me asé giyar maze Bangladecót. Zeni Bandorbon elaka. Tóile almuhim, yián hoibólla sair, yián uore aiyí. Mog ókkol ziín Arkanor zominor maze larái gorér, iín bekkún baáror Mog ókkol. Te ítara erada honnúa loiyóre larái gorédde Arkanore Mogor dec banaibálla saádde yián hóbor uottú aññí torjoma gorí di yián zoriya buzí faror. Baáror Mog ítara híinore tuñí nangi ki hoiyóre ainné dé? Agreement gorí ainné dé. 6 macolla, 1 bosórolla, eçé bana ekkánor hóbor uçí aiccé deri, bana nak kaka ngagra adde 6 nombor niyomor hotá uçí aiccé deri. Fura Arkanor hotá tohón eçé no leké. Tóile Mogor loiyóre, baáror Mog ín loiyóre tuñí nangi tará de asé, agreement gorí ar ítara loggúa wada hát gorí ainné dé. Bana thiañ foicá dibo ín baade yó. Arkanore kobza gorí faillé baáror Mog ókkol ziín Arkanor zominor maze larái gorér military loi. Ítara Arkanore kobza gorí faillé Ruáingga ókkolor zaga zomin hári loiyóre baáror Mog ziín larái gorér ítarar family ókkolore aníbo dé. Ruáingga zominor uore aníbo dé, yián ebbar cótkara cót. Ruáingga ókkol zikká buzíbo buzó goi, añár buzá yián. Aññí yar age yó hoilam. Onoráre sóbut deháa foredde óile, yar age Címpinore Moge kobza goijjé. Arkanore ar kobza goríbar agottú Címpinore kobza goijjé. Címpinor maze kobza gorí mottor baáror Mog ókkol family aní, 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 eçe gola diyé, cíñ ókkol zaga ókkol hári loi loi, cíñ ókkol abas tuillé. Bekkúne húine aññí torjoma gorí dilam onoráre. Mog bagire cíñ ókkole hoódde, tuáñrar zaga no yián, tuáñrar zomin no yián, tuáñrattú larái gorá ódde óile tuáñrar Arkanot zo. Eka meinot zo. Eçé no goijjó tuáñra. Tuáñra zodi añárar loi, añárar hotá no manodde óile añára to mojbur na tuáñrar loi aitté dóra foribó. Ín kiyólla hoiyé dé? Mog ókkol Címpinore kobza goríyore baade baáttu, Indiattú, Bangladecóttu, Nepalottú, uttú Mog ókkol aní aní cíñ ókkolor zaga zomin hári loi loi ítarare family, family eçé buwá gorái diyé. Ín boddac nuarir cíñ ókkole abas yián tulil dé. Te ehóno Arkanor zominor maze ziín Mog bagi ókkol larái gorér, baáror Mog ókkol, ín tará ekkán ettefak gorí ainné dé. Thiañ foicá to táibo. Thiañ foicá baade yó Arkanore kobza gorí faillé Maungdaw, Butidong, Rasidong bicí bák to eçé dé ín bekkín Ruáinggar hók ókkol, Ruáinggar doulot ókkol. Ín bekkín hári loi Ruáinggattí Ruáinggare hé decór hókkottú maárum gorí, Ruáinggar zaga, zomin, don doulot bekkún hári loiyóre ó baáror Mog ítarare dibo dé, zendilla Címpinor maze diyé. Yián tarár foóila, ettefakor foóila de asé, 80 ellar bútore yián. Thiañ foicár áte din dé, hé, ende baáror uggúa manúic ende, ainle to ende to ítara ham goillé ítara át diya foré. Buzón né? Hín baade yó, ítarar tonhá, thiañ foicá hín baade yó, ítarar ek nombor, ítarar ekkán wada hátor bútore ei yián. Arkanor maze zedún Ruáingga ókkol asé, ítarare Ruáinggar hókkottú maárum gorí ítarare hé decóttar hók no di, bidecótta thórai. Ruáinggar zedún doulot ókkol asé, íinore ó baáror Mog híinore borak gorí dibolla ítarar ek nombor moksod yián. Ruáingga ókkol gom gorí buzí logói. Boóut zone boóut dhilla buzí faribá. Tóile Mog bagi ókkole Ruáingga ókkolore Ruáinggare hoiyóre hók diyóre Arkanor zominor maze ítara nibo hoódde yián dile lone, demake lone, tuáñrar buzot, somocor maze, demakor maze, sócor maze aiyé né? Te hoó ze Ruáingga ókkol honó dino no loibo ítara. Ruáinggare hókkottú maárum gorí faijjé, genocide gorí decóttu bair gorí faijjé, ítarar moksod hásil ói giyé. Power ítarattú ehón hátiyaror bole, ítara dhuáñr bol beci ói giyé, duniyar bútore no goner. Kiyólla ítarar fisé India asé. Ítarar fisé India asé. Hotá buzón né? Zeno itarar fise India asé. India ye Bangladecor dáigi óiye de hókumot ibár uddá loi e Mog bagi inore bolaiyé de. Buijjó né? Tóile ó Rohingya ókkol aijjó acá goró néki, e Mog bagi ine Rohingyare Rohingyar hók diyóre, Rohingya hoiyóre Rohingyar hók diyóre de asé Arkanor zobinor maze wafes dibo hoó de yián onorár demagot, onorár buzot, sócor maze aiyé né? Añár buzot de no aiyé. Buijjó né mor bái? Toi Rohingyattú dekí de, takot uáno nái. Kiyólla añára Rohingya koum duwá murubbi ek hotár uore aái no fari. Buijjó né? Zodi añára bekkín no, bana sairgúa fañssúa zodi añára murubbi lidar zodi ek hotár uore aiyóre, ek platform or maze aiyóre boiyóre de asé, átiyar doriyóre de asé mamela yiánore pecín goríbolla saitó buli faitto. Kiyólla ar dhákottu OIC banai diyé de uggúa ARU hoiyóre uggúa platform ekkán umbrella yó asé. Buijjó né? OIC banai dil de yó, ARU hoiyóre Rohingyare yíanolla dil diba. Te ínoré de tarár family OIC banai félaiye, giya banai félaiye, ARU banai félaiye. Híin hoilé to nor. Híin hoilé de, ulda gaura yó tará hosúri goré de yían no hoibó. Buijjó né? Tará golot goré de yían no hoibó. Yían dehái dile aró dehái de ítara dóre de. Ítara golot goré de yían hono din no hoibó. Buijjó né? Toi endilla endilla hodún zinis faiyóre de asé añára, moksod añárar ziyán de asé hók accíl yían añára hásil gorí no fari. Tóile akérottí añí ki hoór de hoór na? Akérottí yián hoiyúm de, ó murubbi ókkol, onorá tome ettefak gorí no, ettefak ói no faró, Rohingyar mosola yián dur bái giyé goi, Rohingya de ehón dodor billa ói giyé goi. Buijjó né? Toi muúntu duniyai ziyán goríbolla sar. Kom se kom Rohingyare Rohingya hoiyóre Mogor átot tók, militari átot maze ók, Bormar átot tók. Buijjó né? Rohingyare Rohingya hoiyóre kom se kom gosái fare no só. Rohingyar hók kissú kissú, kom se kom, duniyai dile to hono bekkín no dibo, Rohingya saá de no dibo. Hé, no dile yó. Onorá dói taralloi miliyóre, Rohingyare, Rohingya koum, uggúa Rohingya koum Arkanor zominore hoiyóre kom se kom kene gosái fare no só. Yían óile fare no só. Baki inde no fariba. Koume zone tuli anil, híbar murubbire golai félaiye. Buijjó né? Ín hoilé de bicí lamba hotá hoór, añí dur lamba zaito no sai, ruza loiyóre. Fura Rohingya koumor murubbi ókkol aroz goijjón de, ar baro bazi ókkol age ziín goijjó, goijjó fura giyói. Ehón ahéri wokto aigiyói goi Rohingyalla. Buijjó né? Ehón Mog bagir hátor maze ki hoi dibo de yían hono añí zana, onora kissú honíkka hoi no fari. Kucíc goró onora. Onora kucíc goró. Onorattú kucíc goríbar ekkán hók asé. Ar onorattú kucíc goríbar saman yó asé. ARU hoó diba, 57 doula, Islam doula banai diyé de, Islamic country banai diyé de, ekkán uggúa umbrella. Onorattú ekkán power asé, yíanore estemal goró yá. Age no goillé ehón estemal goró. Nizor mofatolla ar estemal no goijjó. Kom se kom yíanor maze Rohingyar ahéri woktor maze óileó estemal goró. Buijjó né? Mogore dók, yá NUG háwe hókumotoré dók. Rohingyare Rohingya hoiyóre kom se kom gosái fare no só. Yían óile Rohingyalla gorí fare no só. Duniyar maze ekkán tarik tuli táibo Rohingya koume murubbi ókkole yían goijjé diya. Rohingya koumore Rohingya hoiyóre gosái diya. Yían tuáñra murubbi ókkolor ekkán tarik, Rohingyar history maze leká táibo, buijjó né mor bái? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.